Aña pasa nos a introduci un maneho di carnaval, anto den dje eigenlijk e cambio di mas grandi tabata ta cu nos no ta publica e nombernan, esey tabata e cambio di mas grandi. E door cu tin privacy bescherming di e personanan nomber, anto nos a bin cu introduccion di esey. Anto esey ta bay keda vigente pa e aña aki. E forma di e saca e lotingnan lo keda mescos tambe, no tin cambio pa cu esey. E ta keda openbaar tambe, dus eseynan no tin cambio cu a wordo haci na nan. Dus e unico cambio di mas grandi pa e pueblo di Aruba ta keda e nombernan cu no ta bay wordo publica. E forma di e loting ta keda mescos. E hendenan por bin sinta wak manera mi a splica caba, pero loke mi kier splica ta cu na despues di e proceso, na momento cu e notaris haci su procesverbaal, despues di esey cu nos ricibi esey, e ora ey cu e ta vastgelegd, nos ta bay tuma contacto cu e personanan cu a gana of a haya un kavel. Bo ta bay riba e website di dip.aw y nan bo ta download e formulario di 2025, cual ta hopi importante pa menciona, pasobra cu e formulario tin 2025 ariba dje, dus no por entrega e formulario di 2024 mas, pasobra esey tambe ta wordo controla. Anto despues di esey bo ta yena e formulario, bo ta pega un zegel, anto bo por bin tira den e buzon di DIP. Tur mainta nos ta saca e buzonnan den horarionan di DIP y e ta e buzon ta wordo pasa paden ora cu e bali cera abou 4'or. Esey ta e momentonan cu e hendenan por bin y tira e loodnan pa cabo. Tambe nos loting ta te dia 23, e hendenan por bin tira den e buzon. 23 di januari. 23 di januari 2025. Cu ta djaweps awo. Cu ta djaweps awo y nos ta planea pa saca e kabel djabièrnè awo 24 di januari 2025.